Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu tide komoto fu Psalm singi 83, den pisi di marki 2 kon miti 3. Tye Gado, no sidon tiri. Gado, no tan tiri èn sidon luku nomo. Bika luku, den feyanti fu yu e meki opruru. Den di no lobi yu e kaka futu gi yu. A wortu pe un mu leri komoto na ini. Masra, wi mus teki wi owru feti nanga den. A bun boskopu leki fa Luka skrifi en gi wi, ede marki 22, a pisi di marki 49. Wan bun dei nanga bogobogo Gado blesi.